It's Dreigiau-ish. Behavior in a bit because of that. Well, my them in Angenbod Mount han Everett, so maybe. Yeah, mae'n fel kind of Everett ydy. Ydy ddim actually like roi fe mewn, ydy just eisiau ni sort of like cysylltu fe. Yeah. Mae gen I worse rydd yn gyntaf y Boris yn fact. Adeg o nawr. Oh my god. That's a bit of a fourth as well. Dwi'n meddwl mae well gen I chwarae yn erbyn fel SSLs na bronze mewn friendly. Yeah, mae'n nice I just sort of... Os ni'n fel obliterator nhw, mae llawer o pobl wedi fel forfeit o mewn friendlies. Oh, ni'n just gallu dechrau freestyle there. Mae'n, ti'n gwybod, mynd am the team plays. Go on, pass it. Oh! Mae I to block o fe. Mae un o'n nhw yn basically AFK. Bro. O, be? Dwi'n mynd i cael reset. Mae'n negotiator yn menywod. Big. Yr AFK guy. A negeseuo menywod. Yeah. Yeah. Mae'n beth dwi'n gwneud pan dwi'n AFK. Dwi'n meddwl nhw jyst mynd i roi Mae'n lan. chwarae Rocket League, mae hynny ddim yn really debygol, dwi'n meddwl. Yeah, Un o'r unig exception again o eithriedig real. Ddim ond. Oh, nhw ddim wedi cymryd start on nhw. There's these like front dim. Nice. Oh, nice. Double commit. Gethin. Nhw just i totally gwastraffu'r opportunity. Lol. Yeah. Beth oedd hwnna? No, what the heck? No. What? Yeah. Gwaith just wedi fel Wow. zoom o, just right. Dwi'n meddwl dylwn ni wneud sideswipe tournament. Oh, na, fi'n It's awful methu gwneud 3v3s. Na, dwi'n gwybod ond. Wow. Da iawn. Dwi wedi gadael hwnna mewn, oherwydd nawr ni'n gallu gwneud Brazil. Yeah. Yeah. Dal cael eich pan yn y game. Yeah, mae'r all-skip dal yn posib, yeah. Ni gallu, a plus, gadael un nhw sgorio yn meddwl bod nhw ddim yn forfeit o. Yeah. Chwarae y gêm. Gael ni eisiau nhw'n forfeit o. Na, ni ddim. Ni eisiau bolio nhw mwy. Oh, really? back Nice. Diolch. They're on land back and bit of points. Un goal tan Brazil. Ooh, she's got double tap off or shot. Very nice. Yep. Oh. Pass. Oh no. Oh. Correct. Oh wow. Wow. Guys, ni wedi cael ein wneud. Wedi cael beth. Wneud. Yeah. Well, the teacher's on a forest, so we just the angen bump it. Yes. The blunder or Ashbeth. Nice all of a slotch of it now and hybrid. Yeah. Yeah, pass ma. Pass our Benig. Our Ben. What? Don't know. Our Bendig. Don't know. Yeah. Diolch. Gethyn. Gethyn gallu taro fe ar draws i.
Whoa, dim van that, bro. That's fair. Ow. They still boost, I don't know. Nolly Oliver? Nolly Oliver. Quality the way. Oh, Psycho? Oh, no, wrong. psycho. Oh, I need better than redirect. Canaudi wedding. Stop it. Oh nah. Oops. More physical. Coffee. 4A13. So. Nice, And Kevin. crossbar. Nice. And more for your leg. Oh. Go on, Yang in Barcelona. Oh, look at that. Oh, I wish I knowed the car in a lad. Look. Over there. Okay. Pushing out the car head. Oh, my game, my retro, angin radio lan. Oh, parrot, right. Morgan. Dan any. Diolch. yeah. Oh, well. Oh no, my favorite. Dwi'n methu gweld yn fi. Eh? Bigger? Oh, Mae'n no. glitch rhan. No, beth I do mewn. Dwi'n mewn y car sy'n ennill ni gêm mai all yma. Beth yw e? Proteus. Yes. Car arbedig o dda. Fi ddim eisiau, actually, no, fi ddim efo Proteus preset. Meddwl meddwl fi Scarab preset. Oh no. Nice Oliver, da iawn. Yeah, NF game I let's go. I Um, think gallu cael, like, actually trio, cael lead arno a wedyn, just sort of lose concentration. bit of funny. Ah. My Ghana Proteus. Oliver. Nice, nice. Oh, look at the boost. Look at the boost. I didn't even notice until now. Barrett. Dit is haar boost, hè. The greatest boost of all time. Mijn conversion gel of portal get. Oh, Yeah, totally. Let's get him out. Repulsion gel. Conversion gel, what? Repulsion. Let me be clear in there. Wow. A bit tiny. wow. No. Wow. Yeah. That's fine. Beth yw bod mewn Welsh? Mewn pa
context. Birds getting. Well, that's table. Oh no! Dwi wedi diflasu. Ah, yeah. Don't know how to chi ddim mewn Proteus. Yeah. Ie, fi'n mynd I newid fy car o'r game hyn. You'll ffeindio preset da. Hi. I get Barrett him. Yeah. Come on, if you stay there. Oh, Bronco. Not quite, not quite. Oh no, does dim neb nor fi. My ES clutch reef tree and Agor Aranet. Won't pass it. Nice pass all over there. Yeah. Extra Well, courtesy. great save. Yn teimlo'n bad. Yeah. It's so Okay. obvious needs to dim yn trio. Who did you? I'm looking tree. Dwi'n siŵr o fy gorau. The Gorai Guerri. A ti dal yn all out ar y leaderboard. Nice. Nice guy. Ah, did you cael fy Oh, mumpio? na. Bydde wedi cael y gol yna wedyn. Yn sgar hyn. Hollol Barrett. Pan Fi 'di cael fy Dwi'n bumpio gol. Ni gallu cael Brazil tro yma. O, Gethin, mae hwnna'n... O, Dwi'n beth possible. fi'n gwybod beth chi di trio. Bwm. Da iawn, Oliver. O, Oliver, di roi Gethin nesaf. Be? Sui. Two. Cristiano Ronaldo. Sui. Wi. Gadewch i ni gwneud fel bach o podcast. Yeah, okay. So, beth yw'r farn chi ar menywod Gethin? Dwi'n meddwl yn arbennig. Yn gwych. Pa fath o gwestiwn ydi hwnna? Pam ni'n trafod hyn? Na, pam maen nhw'n arbennig a gwych Gethin? Oherwydd mae fy mam yn menyn. Da, mae hynny'n wir. Yeah, teimlad yr Ac un. mae dy fam yn menyn hefyd, so mae'n gwych. Ydy hi. Pam ydy hwnna'n gwych Gethin? Oherwydd roedd ti wedi rhoi enni I ti. Diolch Gethin. O beth ydyn ni'n credu am y Ukraine a Russia, beth sy'n digwydd. O, mae e yn ofnadwy beth mae Russia yn neud. Fi'n gwybod. Be? Be? If I speak, I'm in trouble. Roedd... Ah. Dwi wedi... Roedd fel... Yeah, just... Yeah. Beth ar offensive bod yn honest efo chi? Pam? Well, mae'n just ddim getting cat out right now, so. Okay. Dwi'n cael unrhyw beth arall. Yn mwy topics arall I trafod. A dyna fe, ar lan wythnos nesaf. Brexit. Gweddill, o, beth yw hyn?
No! Podcast. Beth yw enw y Yeah. podcast? Podlediad. Ni heb, Ni heb rhai enw i'r podcast. yeah. Y podlediad di enw. Y tri gŵr doeth. Yeah. Y tri gŵr noeth. Whoa! Oh! It's slightly gwahanol. Ni wedi cael y union i'r gols. A gym diwethaf. Okay, fi angen edrych fy car i rhywbeth mwy suitable. Yes, yno sa'n gen i. Ni'n mynd down i dau gŵr noeth. Oes angen i chi gadael ar gyfer. I get it. Bydd yn gallu chwarae. Okay, fi'n iawn. Good. Sa'n siŵr sut bod ni'n wneud heb ddech chi. No, credaf fy mod, mae o fi car gwell na ti. Really? Mae hwn i'n Yeah. Yeah, wedi ei uchelio. Bold statement, I don't know. No. If Leo is highlighted. I know. Yeah, hwnna'n highlighted sentence. Well, yeah. Os chi'n mynd am loose translations, bydd then. Mae'r problem yn probably mynd nuts over a fact bod e'n battle bus. It's probably like, Fortnite. Phantom yn just a mean our game. That's like bit. Fortnite mewn Rocket League. Gafon ti wedi wneud y holl tîm a ti wedi demo fe and then just adding an insult to injury. Yeah. Oh, mae wedi bumpo fi. Mae wedi lladd fi. Pam wedi yn actually trio? Wel, dyma'r game sydd yn y game ola fi ni. So the make or break. Angen trio. A mae dal yn gweithio. Yeah, perhaps that. Right, and then Dwi'n the shot hoffi- on that no, edrych yn neis iawn. Beth wyt ti'n meddwl am bod dros 100 points? Yeah, dwi'n meddwl mae'n neud o dda eitha cyfforddus. Mae'n neis I bod ar 2 pwynt. Mae fy iechyd meddwl really wedi cynyddu ers I mi bod dros 100 pwynt. Ti angen bod ar big right sengl. Does dim sgoriau uchel. Wyt ti'n bach yn single, Oliver? Ydw. Wyt ti'n siarad unrhyw menw mewn meddwl? Na. Unrhyw ddynion mae'n meddwl? Ni ddim eisiau Ie. bod Nid yn gallu. yn iedig fan hyn. Ie. Dim comment. O. Beth, ti'n trafod just pobl though, beth am anifeiliaid? Yeah, beth am Very. pobl meirw. Yeah. Big. Yeah. Ie. Yn amlwg fi'n trafod nhw hardd rwydd Beth am ti'n o? Ti'n mewn perthynas dda? Efo dy fa. Mae mewn perthynas, so ydy yn perthynas da, well, question totally gwahanol. No, ydy yn perthynas dda? Yeah, mae dy fam yn caredig. Dwi'n chwerthin mor uchel right now. Da iawn, ge. Yeah, mae'n National Women's Day ar dy anniversary. Yeah, mae yn. Ie. Dwi'n gwybod, dwi wedi trio cynllunio fel hynna. Dyna roedd fy anreg I menwod. Anrhaeg eitha gwael ddo. Ti'n haf. Wel, chi dau ddim yn menwod, felly. Oes gen chi. Falle, ti ddim. Yes, I think I would. I'm just assuming gender, hynny more anhyrtais. Dwi'n just, yeah. Beth wyt ti'n meddwl? Wyt ti wedi gweld y peth ar TikTok am ydy mwy drws yn y byd, drosau yn y byd, neu mwy online? Beth sy'n cyfri fel sort of
Ydy pobl oily sy'n wedi really crwn yn cyfri fel olain. Beth am oilion Na. o Lego a pethau? Roedd mae'n loads o'n nhw. Yeah, nhw'n cyfri, ond mae rai pobl yn meddwl bod mwy brysau yn y byd. Mae hefyd mae o Na. drosau Lego Oliver. Mae angen cofio hwnna, mae drosau Yeah, o. Hwnnw'n... Yeah, maen nhw'n hwnnw'n edrych quite ar cool. fel big office buildings a dweud, yeah, mae drysau yn y adeilad na. Ond edrych ar gyd ar ceir. Ar lorries. Lot o olionnau. hefyd. Olwyniau. Olionnau. Oh! Eitha gwael. Faint o'r Stephen Hawking sydd yn y byd hefyd, mae olonion fyna. Wel, dim oherwydd mae wedi marw. Mae hwnna'n wir. Wel, efallai na, mae ddim ond yn enw. Fi heb... Ydy unrhyw un wedi gwylio y ffilm am Stephen Oh, Hawking? The Theory of Everything? Na, Damn Canyon. Ie, fi wedi gweld hwnna. Yeah, dwi heb. Beth ydy yn fel? Which beer is the most condescending? O na, fi mewn rail 1. O na, ydw i'n gallu torri fi mas o rail 1 os... Polar bear. Na, y panda. Ydych chi'n deall? Mae hyn yn insulting I fod yn hero y pobl rhaid mor galed. Tra bod ni'n trafod pethau irrelevant mewn ceir stupid. Nad ydy hyn yn irrelevant, a nad ydy hyn Fi'n yn teimlo'n cair eithaf stupid. gwael. Oliver. Pan. Oherwydd. Guys, beth ydych chi'n galw dau mwnciod sy'n rhannu cyfrif Amazon? Fi ddim yn gwybod. Prime Dates. Ah. Okay. Yn yn joc ofnadwy. Guys, Roedd hwnna'n gwael. guys, beth ydy ti yn gwisgo? Dillad. Yeah. Power. Dwi'n gwisgo dillad. Oh! Na, fi'n gwisgo dim byd. Edrych ar y rugby set am gais fan hyn. Yeah, bydd hwnna'n ofnadwy. Yeah, di Mae heb. ddim yn sut I fod I wneud nhw. Cyffroedd y Ti ffilm. ddim efo clue sy'n I wneud. Slippery sets. Dwi wedi... Wel, bechgyn dwi'n angen mynd I police cadets, mae hyn yn eitha. Mae wedi bod yn dda. Gaethon ni angen I That's chi no cael honest. sign out bach cyn I chi gadael. Ni angen I chi sign ni mas. Rwy be. Ni angen I chi sign ni mas yn y fideo. Yep. Bydd rhaid I ti ac Oliver gwneud na. Na, dim point neud y heb gyd o'n ni. Wel, ie, dwi'n mynd I just Okay, eithaf ma. beth am hyn? Bydd ni'n sign o'r fideo mas, a chi'n gallu sign o'r chi'nau mas. Ie, wel, dwi wedi bod yn gethyn. Diolch am rando. A dod yn ôl wythnos nesaf am fwy content anhygoel Rocket League. Diolch a hwyl fawr. Fawr Gethin. O, fi mewn rail 1 eto. I'd have ffonio Oliver. No, fi ddim yn cero. O na, Oliver, dwi'n meddwl nhw'n mynd I sgorio. O na. Amhosib. Yeah, Mae'n iawn, mae'n it is amhosib. What a game. Roedd nhw yn... Fi'n teimlo'n gwael amdyn nhw. Oliver, when does a joke become a dad joke? Dunno. When it becomes apparent. Please stop. Oh my god, that's just... Beth yn ni'n neud nawr? Wel, dwi'n meddwl dyna fe. Ydy'r stream wedi gorffen? Nad eto, mewn I sign o fy mas. Uh, Diolch am gwylio pawb. Email?
gadewch i ni gwybod beth yw dy meddylion ar Gethin. I'n chwy yw'r gweitha yn fy marn i. Oliver, beth yw'r barn chi? Bit ar beth. Ar sgil Gethin. Mae Gethin yn eitha dda. Mae sgiliau yn yr awyr yn ddim yn da iawn. Ond mae'r sgiliau ar y llawr ac mae seithiadau yn da. Ie. Yna beth fi'n meddwl. Wel, gadael ni gwybod os chi'n cytuno neu anghytuno efo Oliver yn y ardal sylwadau isod. Ie. Diolch am gwrando. Ie. Fi angen mynd. So, pam ydi Gethin yn ymuno? Gadael. Gethin, Fi'n cymryd bod y